Médiku Klínika Metinaro fó tratamentu saúde ba veteranu no militár reformadu hamutuk na'in 20. Tratamentu saúde ba veteranu no militár reformadu ne'e realiza iha Klínika Militár Metinaro, Dili, sesta-feira, loron 7 fulan Marsu tinan ne'e. Supervizór Diresaun Saúde Militár no Ministériu Defeza, Koronél Guido de Oliveira afirma, programa check-up ba veteranu sira-ne'e tama iha programa Matrix anuál nian. Xefe Saúde Militár, ho nia adjuntu, obrigadu barak ba ita-boot sira-nia tempu to'o mai iha ne'e. Hakarak hato'o katak objetivu check-up ba ita-nia veteranu sira iha Metinaro ohin ne'e tama iha programa Matrix anuál ninian. I programa ida be check-up ne'e ami halo hodi hatene kondisoens saúde ba ita-nia veteranu sira. Atu nune'e ami bele deteta kada veteranu ida-idak ninia situasaun. Atu nune'e karik iha problemas ruma, ami bele foti solusaun ruma ba sira. Durante tratamentu husi Klínika Militár identifika moras saida mak ita-nia veteranu sira durante ne'e enfrenta? Normalmente, ohin sira halo hela ezaminasaun. Ami seidauk bele fó sai rezultadu ezaminasaun ne'e. Depois de ami fó, kuandu ami check-up ne'e remata tiha ona, maka ami fó sai rezultadu ne'e ba ita-boot sira. Ne'e primeira vez bele hala'o ou hala'o kada tinan? Ne'e programa ou Matrix anuál ne'ebé tinan-tinan ne'e halo. Planu Diresaun Saúde Militár ninia planu ne'e, ema 45 anos ba leten ne'e, kada fulan ida halo dala ida. 45 mai kraik ne'e, tinan ida halo dala ida. Ninia objetivu ne'e saida? Buka formas atu hatene kondisoens militares hahú husi idade 48 mai kraik no 45 ba leten. Karik ida-ne'e mós, antes ne'e ita halo check-up ba ita-nia militár sira iha ne'e mós. Karik durante ne'e moras saida mak ita klínika identifika militár sira sofre moras saida mak barak? Ita-boot hatene katak ohin ha'u esplika ba ita-boot. Programa ida-ne'e programa anuais. Ne'ebé ami bele hato'o katak ita-boot sira hatene moras iha Timor ne'e barak, maibé atividades militares ne'e diferente ho natureza sivíl sira. Tanba ida-ne'e maka dala ruma check-up ne'ebé ami halo ne'e ne'e, ami deteta kolesterol sira iha, asam urat sira iha. Dala ruma balu iha hipertensi uitoan. Hirak ne'e maka ami deteta. Maibé wainhira ami deteta ne'e ami fó solusaun ba sira. Ida, ami halo sensibilizasaun ba sira, oinsá maka bele redús, por ezemplu, kolesterol karik, atu redús ne'e, redús oinsá. Redús be konsumu hahán sira-ne'e tenke redús, halo ezersísiu rutina, i para depois bele minimiza kolesterol sira-ne'e. Sentidu durante ne'e identifika militár barak maka sofre moras kolesterol? Kolesterol ne'e la'ós moras. Kolesterol ne'e komportamentu liuhusi hahán. Kuandu atu minimiza ida-ne'e liuhusi komportamentu individuais de'it. Maibé hanesan ema saúde militár, ema ami halo planu para halo sensibilizasaun ba sira, oinsá maka bele minimiza situasaun kolesterol ne'e iha Forsas Armadas nia laran. Oinsá ho ita-nia ekipamentu, Klínika Militár rasik sufisiente ka lae? Klaru ke agora daudaun ne'e, check-up ne'e ami halo hela iha klínika F-FDTL rasik. Mezmu ke ekipamentus balu seidauk iha, maibé hanesan ohin ha'u hatete, programa ne'e tama ona iha programa anuál ne'ebé ami halo rasik iha ami-nia. Enkuantu veteranu António Soares Tata Mailau, atuál prezidente Konsellu Munisipál Ermera, sente haksolok, tanba primeira vez veteranu sira halo konsulta iha klínika refere. Durante ne'e, sira bá konsulta iha klínika privadu sira, maibé dala ruma ladún hetan atendimentu ho di'ak. Ohin ha'u halo konsulta iha Klínika Militár Metinaro, ha'u sente haksolok. Primeira vez ke agora ami halo konsulta ne'e, i ha'u halo komparasaun entre klínika sira-ne'e, klínika sira privadu, por ezemplu, i ladún halo atendimentu ou ladún tau atensaun ba ami-nia saúde. Tanba ne'e ohin agora ami mai halo konsulta iha klínika militár. Ha'u sente katak buat ne'e loos duni, i buat ne'e hanesan mós ami konta katak ne'e buat ne'ebé ita-nian rasik. Mas ha'u haree katak materiál iha ne'e seidauk sufisiente para atu bele halo atendimentu ba moras sira, liuliu ba forsa sira, ba mós veteranu sira. Sin, ne'e presiza hadi'a, depois hato'o ba ita-nia na'i-ulun sira para atu bele tau matan, tau atensaun ba materiál sira ne'ebé presiza iha klínika militár iha ne'e. Ne'e mós hanesan, daudaun ne'e isu ida, liu problema veteranu sira daudaun sai preokupasaun públiku. Husi parte ita-nia haree, saida maka, meius saida maka di'ak liu para veteranu sira tenke unidu nafatin hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu. Sin, sin. Hanesan reuniaun, horisehik ami reuniaun hamutuk iha ne'e ne'e, kona-ba asuntu sira-ne'e hotu. Liuliu asuntu problema ida ne'ebé rejistu veteranus nian ne'ebé agora ohin loron agora sai konfuzaun boot ba ita. Konfuzaun ne'e tanba saida? I kona-ba hanesan ita-nia lei ne'ebé altera, depois hanesan la fó satisfás ba ema. Lei ne'e hanesan halo fali ema sente fuan laran moras tebetebes. Liuliu maka ne'e. Ema ne'ebé mate iha funu ida-ne'e. Liuliu ba hanesan joven sira hanesan imi. Ne'ebé agora hahú 75 mai to'o funu hotu. Mate iha funu ida-ne'e agora. Sé nia inan-aman la iha. Inan-aman rasik la iha. I agora sé mak. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.